Бастабыллаах Горнай улууһун олохтоохторо, улуус баһылыга Никита Викторович бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут бары кыттааччылар. Эһигитини бу биир кэрэ көстүүлээх Горнай улууһун киинигэр Бэрдигэстээххэ тутуллан киирбит общественнай пространствонан итиитин эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бу Горнай улууһа Бэрдигэстээх нэһилиэгэ кэнники кэмҥэ сөптөөх программаларга үлэлээн Бу нэһилиэктэр, бөһүөлэктэр ис-тас өттүлэрин тупсарыыга болҕомто уураннар, архитектура уонна градостроительство управлениетын кытта тэҥҥэ, сөпкө үлэлэһэннэр, кинилэр бу нэһилиэктэрин хайдахтаах курдук сайыннаран, тупсаран иһэллэрин биһи илэ харахпытынан көрөн турабыт. Былырыын манна ити Кыайыы болуоссатын таһыгар Эйэ скверин тутан Ил Дархан кыттыылаах үөрүүлээх быһыы-майгы арыллыы буолбута. Быйыл бу Матта үрэҕин нөҥүө туоруур муоста тутуллан бүтэн, силигин ситэн олоххо киирдэ. Аны өссө даҕаны бу иккис бу общественное пространство иккис уочарата бу суолунан барар суол-иис территория благоустройствота тутуллан быйыл эмиэ олоххо киириэхтээх. Ити үс улахан общественнай объектар тутуллан киирэннэр киирдэхтэринэ бу нэһилиэк тас тутуллан киирэннэр киирдэхтэринэ бу нэһилиэк тас көстүүтэ үрдээх үчүгэй, тупсаҕай уонна дьоҥҥо дьон-сэргэ, ыччат, ыал кэлэн манна сынньанан бэйэтин бириэмэтин атааран, кэпсэтэн, алтыһан ааһарыгар үрдээх үчүгэй төһүү күүс буолуо диэн бигэ эрэнэбит. Куруутун Бэрдиэстээх нэһилиэгэ Горнай улууһа үүнэ, сайда, чэчирии турдун диэн алгыыбыт.